Сэк кості Ухтаса волонтёръяс тшӧтш пуктӧны та колана уджас ассьыныс пайсӧ. ЗОВ 11 котырын водзмӧстчысьяс чукӧртісны нин 40 гуманитарнӧй конвой. Вурисны боечьяслы уна сикас кӧлуй, кыисны дзебсян везъяс да чукӧртісны ёна колана эмбур. Ыджыд сьӧлӧма йӧзкӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. ЗОВ котырса кужысь аньяс кык воӧн вурисны, кыисны да ыстісны передӧвӧйӧ 5000 вӧчастор: балаклава, пончо, тактическӧй кӧлуй, маскируйтан халат да тывъяс, носилки, сумкаяс. Ухтаса мэр Магомед Османов аттьӧаліс став волонтёрсӧ, мый отсалӧны миян боечьяслы. То, что вы сделали, это спасло не одну сотню наших ребят, которые сегодня находятся на фронте СВО. За это вам огромный и низкий поклон. Я с нетерпением ожидал даже вашей встречи, чтобы вас искренне от души самому поблагодарить. И много отзывов у нас приходят оттуда, и командиры частей пишут, и сами ребята пишут, и выражаю слова огромной благодарности, то, что я вам передаю. 22-ӧд вося сентябрын волонтёръяскӧд удж заводитчис ичӧтсянь. Активистъяс вӧчисны носилки, кыисны маскируйтан тывъяс военно-тактическӧй федерациялӧн шӧринын. Вӧлі дзескыд, эз тырмы материал, но волонтёръяслӧн веськӧдлысь Виктория Демьянчук вермис неыджыд котырысь чукӧртны артель. Если бы не Виктория. Эз кӧ Виктория, нинӧм эськӧ эз артмы. Кык тӧлысь чӧж корис, мед восьтасны мастерскӧй. Медводз вӧліны «Анделлӧн зарни кияс» котыр, асьныд тӧданныд. Ме аддзывлі репортаж и локті татчӧ вурсьыны. Волонтёръяслӧн лыд содіс, абу веськодь йӧз отсалісны мастерскӧйлы судзӧдны оборудование. Елькинъяс семья вайис маскируйтан тывъяс вуран станокъяс. И талун Тамара Елькина верӧс да пиыскӧд водзӧ отсалӧны боечьяслы. А мы с мужем подключились делать всё. Ми верӧскӧд локтім, заводитлім вурны кутшӧмкӧ ветлӧкъясысь, мый йӧзыс вайлісны. Сэсся ми вӧчим 1000 гӧгӧр блиндажнӧй сись. Тайӧ каднас ЗОВ котырысь аньяс кыисны сымында маскируйтан тыв, мый позьӧ вевттьыны 10 000 квадрата метр. Босьтчисны вурны, вӧчны и мукӧд экипировка. Волонтёръяс вочавидзӧны миян дорйысьяслӧн корӧмъяс вылӧ. Ӧтвыв кужысь аньяскӧд боечьяс дасьтӧны выль сикас снаряжение. Ӧти на пиысь дронъяслы водзсасян тыв. Ну, что вам скажу? Ребята все сетками эти довольны. Было попадание дронов как раз в эти места, где сейчас висят сетки. Удар был сдержан, струя кумулятивная рассеяна. Члены экипажа остались живы. То есть это все благодаря вам. Вам и вашим девочкам, мальчикам. Вашими стараниями. То есть это не бесполезный труд. Это огромная вам благодарность. Боечьяслӧн корӧмӧн волонтёръяс босьтчисны вӧчны и шоныдысь дзебсян шебрасъяс. Найӧ отсалӧны боечьяслы дзебсьыны тепловизорысь. Вурисны и кокньӧдӧм маскируйтан паськӧмъяс. Передӧвӧй вывсянь водзӧ локтӧны корӧмъяс. Но ӧні гожӧм, кодсюрӧ аньяс пиысь кад кежлӧ муніс дачаӧ. Та вӧсна ЗОВ-ын век радӧсь отсасьысьяслы. Очень бы хотелось, чтобы побольше людей. Мед эськӧ унджыкӧн отсасясны, локтасны, ваясны, миян корсюрӧ кияснӧм оз тырмыны. Ми пукалам сэні асывсянь рытӧдз, быдӧнлӧн семья, колӧ шойччыштны. Волонтёръяс оз кӧсйыны дугӧдны мастерскӧйлысь удж, и ӧні найӧ уджалӧны детдомлӧн кабинетъясын. Медым ӧдъяс эз чинны, волонтёръяс корӧны отсӧг, и коді дась тайӧс вӧчны, волонтёръяс найӧс велӧдасны.